Bia kɛ mal, banɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛn mi cɔal kɛ mɛ verb form in present continuous kɛ kui̱ affirmative form. Verb continuous jɛ ruacɛ kɛ mi wee wä nhiam, mi wee wä nhiam lo cɛ rɔɔdɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Jɛn mɛn jɛn cɔal kɛ present continuous tense. Ku kɔn lɛ ruac kɛ affirmative form. Affirmative form mi lat ɣöö cɛ lat. Ban jɛ cu tok gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn mɛ dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Thok English kɛnɛ thok Naath kiɛ thok Nuɛri kiɛ Nuer language. Kɛn kɔn nhiam mi ji̱ ram ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn, bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö mi tëë ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cu bɛ kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ban jɛ cu tok kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn tok kɛ jɛ kɛ ɣöö guayɛ. Mi ca wee nɛnɛ, I am buying. I am buying, lot ni ɣöö ɛn kɔakä jɛ. Ɛn kɔakä jɛ. Mi ci wee kä thuk kä go̱o̱r kok duɔ̱ɔ̱rä deri wee di. I am buying. Ɛn kɔakä jɛ kiɛ ɛn kokä di lar nɔnɔ. Ɛn kɔakä jɛ, I am buying. Nɔnɔ. I am buying, ɛn kɔakä jɛ. Ti kɔn kɛ we are buying. We are buying mi lotdɛ kɔn kɔk nɛy yɛ. Kɔn kɔk nɛy yɛ. Gua̱a̱th mɛ dɔ̱ŋ deri ni tekɛ confusion kiɛ deri wi̱cdɛ gäy. Ala buy ɛ mi kɔki. Sell ɛ mi kɔakɛ. Ɛ jɛn dɛɛkdiɛn ɛnɔ. Mi ca we are buying, kɔn kɔk nɛy yɛ. Wanɛ nhiam. You are buying. You are buying, ji̱n kɔki jɛ. Ji̱n kɔki jɛ. Ala M ɛmɛ kiɛ mam ɛ lotdɛ ni male. Ala ruacɛ kɛ kui̱ wut ɛ kiɛ kɛ kui̱ dhɔl. You are buying lotdɛ ni ɣöö di, ji̱n kɔki jɛ. You are buying. You are buying. Ji̱n kɔki jɛ. You are buying gua̱a̱th ɛmɛ mi jiök nyal kiɛ ciek, ɛ jɛn tekɛ F. F lotdɛ ni female. You are buying, ji̱n kɔki jɛ. Ti kɔn kɛ she is buying. Mi ca wee she is buying, lotdɛ ni ɣöö di, jɛn kɔkɛ jɛ. She ruacɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱ɔ̱tkɛ kiɛ kui̱ ciek kiɛ nyal, jɛn lotdɛ kɛ she. Mi ca wee she is buying, lotdɛ ni ɣöö di, jɛn kɔkɛ jɛ. You are buying. You are buying lotdɛ ni ɣöö di, yɛn kɔk yɛnɛ. You are buying gua̱a̱th ɛmɛ, you ruacɛ kɛ mi cɔali plural, jɛn kulɛ tekɛ PL ɛmɛ, plural. Plural ruacɛ kɛ ti ŋuan. You ruacɛ kɛ rɛw. You ruacɛ kɛ ji̱n ala ram kɛl. You ruacɛ kɛ ti ŋuan ala yɛn. Jɛn ca kɔ lar gua̱a̱th ɛmɛ ni ɣöö di, yɛn kɔk yɛnɛ. You are buying. Yɛn kɔk yɛnɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ he is buying. He is buying, jɛn kɔkɛ jɛ. Jɛn kɔkɛ jɛ. He ruacɛ kɛ wut kiɛ kɛ dho̱o̱l. He is buying, jɛn kɔkɛ jɛ. Canɛ ruacɛ ni ɛn ɣöö nɛnɛ. She lotdɛ ni nyal kiɛ ciek kiɛ ŋuɔ̱ɔ̱t. He gua̱a̱th ɛmɛ lotdɛ ni ŋu? Lotdɛ ni wut, dho̱o̱l kiɛ tuut. Mi ca wee he is buying, lotdɛ ni ɣöö di, jɛn kɔkɛ jɛ. They are buying. Mi ca lar they are buying, ɛŋu lotdɛ mɔ? They are buying, kɛn kɔk kɛnɛ. Kɛn kɔk kɛnɛ. Mi ca wee they are buying, kɛn kɔk kɛnɛ. Alo kɔk kɛn duɔ̱ɔ̱r kä thuk. Mi rɔɔd kɛ gua̱a̱th mɛ kä buying, ci mɛ cä lar yɛn in jɛn ɛ riet mi ŋot wëë kɛ mi jälɛ. Kɛn ni thuɔ̱k, jɛn cɔalɛ continuous tense kɛ jɛ mɔ. Kualɛ cɔl i̱di present continuous tense kiɛ do̱p ri̱tdä mi ŋot mi wekɛ jal mi kɛn thuɔ̱k. Jɛ luɔt kɛ ŋu? Jɛ luɔt kɛ buying ŋɔni kiɛ mi ca moc kɛ ɛn ji̱ cäŋ ci lar ɣöö nɛnɛ. They are selling, dee lun ɣöö kɛn kɔk kɛnɛ. Ɛnɔnɔ. A la gua̱th mɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci wi̱cdɛ cɛ bi nyuɔ̱n. Buy ɛ mi kɔki, sell ɛ mi kɔakɛ. Diɛw jɛ cɛ cop ɛ tämɛ cɛ la clear kɛ duɔ̱k da̱a̱n dee raan derɛ jɛ understand kɛ jɛ. Ɛ kui̱c ɛmɔ, banɛ cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä Nuer Language School, Go̱r ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ŋi̱i̱cni diaal kɔn ba nööŋ gua̱a̱th mi bi kɛn cua mal a cup kä ji̱, ban nyɔk jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia te mal.